bunlar ne? Lahana falan mı? Bunlar lahana ya. Para lahana. Eskiden burada şey olduğu için ev vardı ya. Ha yok, ev hala var. Bunlar da normal lahana lan. Ha? Ha, harbiden normal lahana. İleride ev var, tamam. Ev hala duruyor. Bayağı da büyütmüşler. Buradan geri dönüyorum artık. Geri mi dönüyor? Ha. Buradan çıkış yok mu? Çıkış yok buradan. Çünkü ileride Orman Müdürlüğü'nün yeri var. Kapattılar çıkışı. Ve bilmiyorum da zaten. Tamam, kapatabilirsin.